Kɛ nhiam nɛr malä rɛwdɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ ko̱r danɛ ci tuɔɔk. Kɛ nhiam update ban liŋ gua̱a̱th mi ban ruac kɛ jɔm mi ca lat kɛ kui̱ Agwelek Force. Agwelek Force tëëkɛ nɛy ti kukɛ threaten ɛn tämɛ. A lo̱ lakä diaal yuat kɛ mac. Banɛ jɛ liŋ mi da̱a̱n lɛ rot ɛ kä tɛɛt gua̱a̱th da̱a̱n ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk thi̱n. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ diet gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe kɛ ɣöö mi tëëkɛ information mi ci mal bɛ rɛc bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱o̱rɛ ɣöö bi subscribe ɛn tämɛ mi kɛn subscribe kɛ ɣöö bi tin kɔn tuɔɔk bi kɛ liŋ. Wanɛ Agwelek Force tin te kä Fashoda County. Wa kɛn ca rat ɛn ɣöö tëëkɛ ni lakä diaal yɔn mac. Tëëkɛ force kiɛ dee ni cɔali Muzulum Force. Muzulum mɔ wa kɛn tëëkɛ ɣöö bikɛ Agwelek Force bi kɛn ɛ yɔn mac. Kɛ Eastern Bank of Nile in Fashoda County. Muzulum Force jɛn ɛ force mi ruackɛ ɛ commander Munya Kuacol Ador. Ɛ wa jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn ɛnɔnɔ mi jiɛn kä mi luth mi wëë ka koka ɛ wa cɛ jɛ lɛp ɛnɔnɔ. Mi tuɔɔk jɛn ɛni ɛ wa Agwelek Force ɛ wa cikɛ dual ɛlɔ̱ŋ kɛ report danɛ ca nɔŋ gua̱th ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi dee yɛn diaal ɛ ŋa̱c. Kä ɣöö ko̱r ɛmɔ jaathin ka Upper Nile ban ŋot ɛ kɛn ɛn ɛ mar bi kulɛ mar bia jɛ kulɛ ŋa̱c ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ mɔ mi di thi̱n. Mɛn banɛ kulɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la jɛ report dan ci kɔn liŋ ni mɛn dan. Ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä ko̱r ɛmɔ ɛ tuɔɔk ɛ kam SPLA-IO kɛnɛ dee ni SSPDF. Gua̱a̱th ni mɔ ci dee ni SPLA-IO, ci kɛn dee ni SSPDF ci kɛn kɛ joc. Ci kɛn kɛ näk. Brigadier General Coko Badek, kä ci kɛn kɛ käp wut kɛl, wut ɛmɔ ɛ kuäär mi di̱i̱t. Kɛn kuäär ɛmɔ ɛ kuäär mi ca käp ɛn tämɛ kɛ jɔwä danɛ ca lat. Banɛ ciötdɛ banɛ jɛ liŋ ɛn kuäär danɛ ca käp. Kɔn kuäär ɛmɔ ɛ kuäär mi la kuäär SSPDF gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Wa jɛn ca i̱ göl piny kɛnɛ nɛɛkɛ ca cu käp ɛ wa ka̱n ɛ näk. Ja tëkä. Ɛn kuäär ɛmɔ mɛn ca ciötdɛ ca jɛ lat ci ni ti ŋuan ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛn ca wa̱a̱ ca jɛ käp thi̱n ci ni ti ŋuan ci kɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ca wut mi cɔal i̱ Mawut Bol Mawut jɛn ɛ wut jäŋä. Ɛnɔ, jɛn wut jäŋä ni mɔ ca jɛ käp. Ka̱pkɛ jɛ waŋ ko̱o̱r kɛ report dan ca nööŋ kä kɛpɛ dee ni SPLA-IO. Ci dee ni SPLA-IO jɛ käp ɛnɔnɔ. Ɛ wut ɛmɔ ɛ Major General. Ca jɛ captured ɛ kumɛ SPLA-IO force. Nɛy ti kɔn ɛ käp ɛ Nuɛr White Army kiɛ Bor Cär. Ɛ wut ɛmɔ jɛn ɛ wa̱a̱ ran Lake State. Ɛ ja̱ŋ Lake State mi cɔal i̱ Mawut Bol. Mawut Bol ɛmɔ ɛ wa tɛmɛ ca käp kä ja̱ kɛɛl kɛ dee ni SPLA-IO ɛ la ɛ ram mi mɔ mi ca yiɛn ɛ gua̱th ɛmɔ. Mi ca käp ɛ ka̱n ɛ näk kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ wa ca la duel yiɛn ɛ kumɛ SPLA-IO gua̱th dan ci kɛn dee ni Kiir Mayardit. Ɛnɔ ci kɛn kɛ joc thi̱n. Ca la do̱ ci pem mi di̱t cɛ tɛth niɛn cɛ mɛn ca liŋ nɛy da̱ŋ bä dee kɛ pay kɔn la do̱ wa thia̱k kɛ lɔ̱ŋ. Ko̱r di̱tdɛ. Kä ko̱r tëë thi̱n ɛmɛn thia̱a̱ŋ a mɛn mi ruac kɔn kɛ jɛ mɛ. Banɛ more update bi kɔn kɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam ɛ nyɔk go̱o̱r wä ji̱n bi subscribe mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Ɛnɔ, kä mi ci subscribe already guayɛ lo̱ŋ ci lɔc na tɛth. Duŋni ɣöö mi ji̱ ram mi kɛn subscribe kɛn channel kɛn ci support kɛ go̱o̱r bi support. Gua̱a̱th ɛmɛ kumɛ SPLA-IO ci rɛ mɛn channel liŋ cɛ rɛ rial kɛ ni kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee. Report ɛn nhiam min bia ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛ ran ca wal gak ca jɛ kɛp ɛn ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ kɛp cikɛ biɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn tactic ni kɛn kɛn strategy ni kɛn ci kɛn kɛ rialikä. Kɛ kɔrɛ ci dee ni SSPDF cikɛ jiɛɛn kɛ pek mi di̱i̱t. A jɛn gua̱a̱th dan wä ko̱r wee tuɔɔk thi̱n. Mi ku kɛn lɛ wä ŋa̱a̱ny kɛn ɛmɔ. Ɛnɔ, wa ci tɛt cɔrɛ cikɛ duɔth thɔr biɛl kɔn wi̱i̱kiɛn kɛ mɛc. Cikɛ duɔth piny. Kä ci ri̱w nɛn ŋuan cikɛ duɔth piny. Generally, ɛmɛni dee ni kiɛn in kɔn tin jäl kɛ kɛ kɛɛl. Kɛn wa cakɛ ŋak lo̱ŋ thilɛ kɛ gua̱a̱th mi wee kɛ thi̱n. Ŋak kɛ, kä thilɛ kɛ reinforcement, ala ni ti kɔn ana backup. Wa ci dee ni SSPDF cikɛ cu jɛ lo̱ŋ kɛ rɛy ko̱r ɛmɛni. Kɛ kɔrɛ, cɛ tekɛ puɔ̱ny kɔ̱kiɛn ci ben kä kɛn pa̱ny kɛn SSPDF kɛn diaal cakɛ ruɔt gua̱a̱k kɛl. Am ruac kɔn ɛn tämɛ, ko̱r ɛmɔ jaathin, ni kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk, wa cakɛ ruɔt piny, kä ko̱r ɛmɔ di̱i̱t, duŋni ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛr White Army, ci kɛn tekɛ space mi ci kɛn ɛ kɛp, cɛ min ciaŋ a jɛn ɣöö cikɛ wa̱a̱ ti kɛn ɛ kɛp already. Juɔc kɛn kɛ jɔk kɛn ji̱ SSPDF. Kä they are losing. Victory ɛ duŋ SPLA-IO. Victory to SPLA-IO, viva Doctor Machar Teny. Nɛmɛ jɛ report nhiam dee kɔn liŋ, banɛ wee kä nyuak ti kɔ̱kiɛn tëë kɛ ruany ti ci nɛ kɛ share kɛ jɛ online already. Te di yɛn kɛ ji̱ kɛ jɛn channel mɛ, bia kɛ wä liŋ kɛ riwdiɛn diaal kɛn kɔn tuɔk i̱ dhuaaran ko̱r kɔn tuɔk. Banɛ mi update yɔ, update bi ben. Bia full detail bia liŋ kɛ kui̱ ko̱dan ci tuɔk. Mi wä kɔn a gɔaa thilɛ kɔr i̱ cäŋ a kɛl wä kɔn a gɔaa. Mɛn dee ku la̱r yɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱r channel bi nyuan i̱ kɔ̱kiɛn kä ku support bä ku subscribe kɛ wä bä ku lɛ tekɛ gua̱l nɔmɔ, bi lɛr bi kɛn mal a cup kä yɛ. Ɛn bia te mal.